Gudde Mëtteg Här Bëttel, firwat fonctionnéiert eis Welt net ouni Krich a Gewalt? Also et ass schlëmm, well am Fong, mir schwätze jo déi ganz Zäit iwwer d'Ukrain oder elo iwwer den Iran, mee et si Kricher iwwerall, also et sinn der bal op all Kontinenter a Konflikter. Mir sinn eis am Fong heiansdo net bewosst, datt mir eng Chance hunn hei ze liewen. Mir sinn eis dees wierklech net bewosst. An ech hunn a menger Ried gesot bei der UNO virun zwee Joer, mengen ech, datt am Fong, Et hautdesdaags nach ëmmer, ob ech eng Mann oder eng Fra sinn, ob ech schwaarz, Asiat oder wäiss sinn, ob ech Judd, Muslim oder Chrëscht sinn, ob ech schwul oder hetero sinn, am Fong net déi selwecht Rechter hunn. Dat ass d'Realitéit leider nach hautdesdaags. An dat ass och eng vun den Motivatiounen, firwat ech als Ausseminister mech wëll engagéieren, fir datt een awer dat internationaalt Recht an den État de droit am Fong dofir kämpft. Well ganz oft kuckt een ëmmer een ze fannen, deen da schëlleg ass fir dat anert. A sou dierf ee keng Politik maachen. An krut ech de Mond gemaach, wéi ee ka bei mech schaffe kommen a wéi een déi Problemer zesumme ka léisen. Also bei eis ass d'Diplomatie, den Ausseministère ass op, do muss een de Staatsexamen maachen an do gëtt och nach e Concours am Haus, fir an den Ausseministère ze kommen. An all Mënsch ass wëllkomm a wënsche bonne Chance, well ech hunn héieren, et wier zimlech schwéier. Ech weess net, ob ech se selwer gepackt hätt. Also do, do ass de QR-Code oder do. Oder do, oder do. Do kucken an do, wann der dat scannt, dann kritt der all d'Informatiounen. Wëllt Dir 2028 neit Spëtzekandidat sinn oder net? Dat entscheet meng Partei. Ech sinn op jidde Fall fit a ech hu Freed mat der Aarbecht, déi ech maachen. Ech hunn d'Chance, ech hunn ëmmer meng Aarbecht gär gemaach, ob dat Affekot war, ob dat Deputéierte war, ob dat Gemengconseiller war, ob dat Schäff war, ob dat Buergermeeschter war, ob dat Premier war, elo Ausseminister. Ech hunn ëmmer déi Aarbecht gär gemaach an déi, déi decidéiert, dat sinn, dat sidd Dir, wat ech dann eben maachen. Gudde Mëtteg, Här Bëttel.